إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ned soaba Wẽnnaam yʋʋra n baood bark ne Wẽnnaam yʋʋra pẽgr fãa gill bee ne Wẽnnaam. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam t'a yaafd zũnuuf rãmba, d leb n kota Wẽnnaam sõngre tʋʋm sõmsã fãa gill pʋga. D kota d soaba Wẽnnaam t'a kãnegd fãa gilla ned la ninga Wẽnnaam sẽn wa n kãnega soaba ad yaa yẽ soab bal la kãnegda Wẽnnaam kãnegd fãa gilli. Ned ning me sẽn wa n dɩka melenga soe tɩ d soaba Wẽnnaam melsã soaba ad yaa yõ soab bal la melemda kãnegd ka le be sẽn tõe n kãnega soab ye. Wẽnnaam maan d gũudum d tabenda d sũurẽ wã n maan kaseto soab sẽn tũud n tɩl ka be ralla Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam pa tar lagm n taa ye. D maanda kaset ne rẽnda. D leb n tabenda d sũurẽ wã tɩ d nabiyaamã yʋʋr sẽn boond t'a Mohamada a yaa Wẽnnaam yamba, a leb n yaa tẽn-tʋʋma. D kota Wẽnnaam t'a pʋʋse la a tɩlg nabiyaam kãngã yẽnda ne zak rãmba la sahabs fãa gilli la ned wo ned sẽn na n pʋg bãmba vũuna ne malgre n na wa tog n tãage dĩinã yaood daare. Wãnda fãa gill loogr poore d ningda taab sallem tɩ yaa yʋlsgo tɩlgre la albarka la d kot n kõ taaba kot soaba naaba Wẽnnaam t'a tɩlgd fãa gilla a maan d fãa gilla albarka la a kẽesd fãa gilla a yʋlsgã pʋgã tɩ d na yɩlma Wẽnnaam barka pʋʋsgo soab ning sẽn yolse tɩ d leb n paam taaba rũnnã zaabra tɩ yaa Darussalam fi Masjid el Ihsan tɩ yaa d sẽn seg taaba dimaas daar fãa gill zaabre tɩ yaa d sẽn tẽeg taaba ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis rãmba ne gaf ninga d sẽn tiki tɩ yaa Kitabul Jami min Bulugh el Maram. Mikame tɩ rũnnã me d bee rag noor ninga sẽn yaa rag no baasdga tɩ d leb n be rag noor ning pʋga tɩ yaa Wẽnnaam kosga hadis rãmb ninsba sẽn wa a zugu n vẽlgde nabiyaamã alayhi salatu wasalam n da yɩ n kot Wẽnnaam ne doos la ninsba yãmb pa yã yẽ kɩ tɩ rũnnã d dɩkda Ibn Umar hadisa wa morã sẽn yiisa gafa pʋgã yetɩ bõe: wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qaal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاعة نقمتك وجميع سخطك. أخرجه مسلم. حديث كان يا حديث زيسو تياب سمبو نونغلوم نلهلام فاجلي أكوس وينام غودم يلا ناسي bala yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kosgo nabiyaamã ra yɩ n kot Wẽnnaam wakat la wakat fãa gilli. Yẽ kɩt hadisa a reegame n yɩ sohaabga yʋʋr sẽn boonde t'a Ibn Umar Wẽnnaam yar be yẽnda ne saam yĩnga kaala a yeelame yaa kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad Wẽnnaam tẽn-tʋʋma Wẽnnaam pʋʋsgo la tɩlgd bɩ a yĩnga a yɩɩme yaa yaqulu n yɩtrẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɩɩme n yɩtrẽ yaa: Allahumma yaa fom soaba Wẽnde inni ad maam a'udhu bika m kota fo Wẽnnaam gũudum yaa min zawali ni'matika n yi fo Wẽnnaam neemã wã loogre. Yãmb pa yã m kota fo Wẽnnaam gũudum n yi neemã wã loogre naam wa tahawuli afiyatik n leb n kota fo Wẽnnaam gũudum n yi laafɩ wã tɩdgre laafɩ wã sẽn na n tɩdge tɩ lebg bãase kota fo Wẽnnaam gũudum n yi yel-kãngã wa fujaati niqmatik leb n kota fo Wẽnnaam gũudum n yi sɩbgre sẽn ya bõe sẽn ya lingr sɩbgre yãmb pa yãnde wa jamii sakhatika n leb n kota fo Wẽnnaam gũudum n yi f gẽega kõbga fãa yel toor-toora kota fo Wẽnnaam gũudum n yel kẽesã fãa gilli. Donc tɩ yaa yɛla naase tɩ yaa tigimda bõe kosgo sẽn ya bedr wʋsgo yãmb pa yã tɩ pipi. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɩɩme n kot Wẽnnaam n yetr yaa fo m soaba Wẽnde, m kotame tɩ f maan m gũudum yaa yi neemã wã yikri. Bala Wẽnnaam la soab ninga sẽn neemda yemsa ne neemã wã kõbg toor-toore. Yãmb pa yãnde, arzɛka yaa Wẽnnaam neema tɩ Wẽnnaam neemda yemsa, kamba yaa Wẽnnaam neema tɩ Wẽnnaam neem ne a yemsa, bãngr yaa Wẽnnaam neema tɩ Wẽnnaam kõta yemsa. Yãmb pa yã, naam yaa Wẽnnaam neema, laafɩ yaa Wẽnnaam neema. Wẽnnaam neemã wã kõbg toor-toor-toora ad Wẽnnaam leb n tẽ wa reega lame n bas ãdem-biiga. Yãmb pa yã, la nabiyaam sẽn da kot Wẽnnaamã tɩ Wẽnnaam gũ yẽnna ne neemã wã yikri. Yãmb pa yãnde, la Wẽnnaam sẽn kõta yemsa neemã rãmba yaa bõe sabab n tõe tɩ Wẽnnaam wa yik loog ne neemã wã la a bas yɛmba? Ada sababa yaa ad yaa wẽn-kɩɩsga, yaa wẽn-kɩɩsga, yaa zu-nuf rãmba. Zu-nuf rãmba tõe n yɩ sababu tɩ Wẽnnaam sẽn da neem yamba ne neemã ninga Wẽnnaam rɩɩga la a basa. Arzɛk ning Wẽnnaam sẽn kõ yamba, a zu-nuf rãmba tõe n yɩ sababu tɩ Wẽnnaam reeg arzɛka la a basa. Naam ning Wẽnnaam sẽn kõ wã, wẽn-kɩɩsga walma kɩfenda tõe n yɩ sababu tɩ Wẽnnaam rɩɩga neemã wã. Bal zãma tõe n da be laafɩ pʋga, zãma tõe n da be bõe basem yam pʋga, la wẽn-kɩɩsga tõe n yɩ sababu tɩ Wẽnnaam zẽk neemã wã la a basba. Yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeel alqur'ana pʋgẽ yaa: dhalika bi anna Allah, tɩ d bãng tɩ Wẽnnaam sɩbgrã yaa tɩ d soaba Wẽnnaam lam yaku mughayiran ni'matan, Wẽnnaam pa yɩ yaa na n tedge neema an'amaha ala qaumin, Wẽnnaam sẽn na n neem zãma. Yãmb pa yã, zɩm tɩ yaa laafɩ, yaa arzɛka, yaa saase tɩ b tar n tɩ kʋʋda ya sõma, Wẽnnaam pa yɩ na n tedg neema Wẽnnaam sẽn da neem zãma hatta yugayiru ma bi anfusihim, hal tɩ zãma kãng menga b wa tog n tedge bũmb ning sẽn be bãmb nengẽ wã kɔa. Yãmb pa yã, bãmb mengã tedga b alhaala, b sẽn da yaa wẽn-tũudba n bas alhaal kãngẽ, b sẽn da yaa malgdba tɩ b lebg sãamdba, b sẽn da yaa tẽeg tɩrg rãmba tɩ b lebg wẽgdba. Donc Wẽnnaam pa yɩ na n tedge zãma alhaale tɩ yaa neemã Wẽnnaam sẽn da kõba rallame tɩ yaa zãma wã menga n na n tedg b menga alhaal kɔa. Yãmb pa yã, wa anna Allaha samiun alim, la d bãng tɩ Wẽnnaam a yaa wʋm naaba, Wẽnnaam ya milim naaba. Yẽ kɩ tɩ neemã rãmbã ãdem-biig fãa gill bãnge tɩ neemã nins Wẽnnaam sẽn neemã wã ad yaa bũmb sẽn tõe n wa yik la a basa, t'a sababa me yaa sẽn yi yẽ mengã nengẽ kɔa. A sababa yaa sẽn yi yẽ mengã nengẽ ne wẽn-kɩɩsga walma kɩfenda walma a sẽn na n ka na n pʋʋs Wẽnnaam barka ne neemã ning Wẽnnaam sẽn kõ wã. Wãnda fãa tõe n yaa sabab tɩ Wẽnnaam ree neemã rãmbã n basa. Arzɛka Wẽnnaam sẽn kõ wã, a sã n pa pʋʋs Wẽnnaam barka, a tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam dee neemã wã la a basa. Laafɩ ning Wẽnnaam sẽn kõ wã, a sã n pa pʋʋs Wẽnnaam barka, a tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam ree neemã wã la a basa. Donc nabiyaamã ra yɩ n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan yẽ gũudum ne neemã wã yikri la neemã wã loogre. Donc lislaam fãa gilli a sõm n kota Wẽnnaam ne doa kãnga la leb n bãnge t'a sõm n zoe zãagame ne bõe ne wẽn-kɩɩsga yẽ me pãng sẽn tõe tɛka t'a ra wa yɩ sababu n loog ne yẽ neemã ninsba Wẽnnaam sẽn neem yẽ wã ye. Wã yaa yembre. Yiib n soaba, wa min tahawuli afiyatik. Nabiyaamã le leb n kota hadis kãngã pʋgã yetr yaa foom soaba Wẽnde, m leb n kota fo yaa tɩ f maan m gũudum n yɩ laafɩ wa tedgre, laafɩ wa tedgre. Laafɩ me sãn tedge, a na n kẽnga a lebende. Laafɩ wa me lebend yaa bõe? Yaa bãase. Ãdem-biiga sẽn na n be laafɩ pʋga tɩ sã n wa tedg mosã, bilgame tɩ yaa bãas mosã n na n be ne yaa zadabga yelle n na n be ne neda wakat kãngẽ, tɩ bãasã me sã wa be ne ãdem-biiga, a tõe n yɩ sabab mosã t'a valemse a dũni tʋʋm wɛɛngẽ, a dĩin tʋʋm wɛɛngẽ. Wãnda fãa gill yaa valemsgo n tõe n wa kẽe nengẽ. D sã n gese b sẽn gomda doaagã pʋgã tɩ f kos Wẽnnaam gũudum yɩ laafɩ wã yikra, laafɩ wã me kẽe neemã rãmbã kɔa, a kẽe neemã rãmbã sẽn da sõrg tɩ looga la mikame tɩ laafɩ wã a yaa neemã wã kõbga sẽn ya bedre. Bala ãdem-biiga a sã n wa kong laafɩ, a pa le ne neemã baa yembrã zug ye. Yãmb pa yã, ãdem-biig sã n wa kong laafɩ wã, neemã wã taabã fãa gilla a pa le ne a zug wɛ, t'a baooda arzɛk la, t'a baooda pagb la, t'a baooda kam la, yaa sẽn na n tar laafɩ. Ãdem-biig sã n wa pa tar laafɩ, yel baa yɩ pa le paka ye. Yaa Wẽnna kõm laafɩ wã yell n be taoore. Yãmb pa yã, yaa Wẽnna kõm laafɩ wã yell n be taoore, yaa laafɩ wã yel mosã n paka hatta t'a wa tog n paam laafɩ mosã t'a yaoog n get neemã rãmbã taabã mosã, tɩ yaa arzɛk la a baooda, tɩ bãng la a baooda, kam la a baooda, yaa sẽn paam laafɩ wã loogr poore. Yẽ kɩ tɩ yẽ me leb n wa welge ne nabiyaamã sẽn da kote tɩ m kota fo Wẽnnaam tɩ f maan m gũudum ne laafɩ wã tedgre. Bala ãdem-biig sã n kong laafɩ, a na yɩ sababu n kẽesa woogr pʋga a tʋʋmã wã pʋgẽ. Naam, nan tʋg n paase, wa min jami'i sakhatika, m leb n kota fo Wẽnnaam gũudum yɩ fo Wẽnnaam gẽega kõbga toor-toor fãa gilli. Bala Wẽnnaam sã a pa zu-noog ne ye. Wẽnnaam sã n gẽ yãmba, a pa segl sõng ne kɔa. Bala Wẽnnaam gẽeg sã n be yam zugu, a yaa sababu tɩ yãmba na n paam bõne dũni, all na wa tog n paam bõne laasra daare. Wẽnnaam maan d gũudum ne fãa gilli. Donc hadis kãngã a wilgda tõnd doaag sẽn yaa doa-zɩsgo nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Hadis ning sẽn pɔgda wa: وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من وغلبة العدو وشماتة الأعداء. رواه النسائي وصححه الحاكم. حديث كان مي لبي حديث سو تيمنا لي كونتون فيلم ne kosgo nabiyama alayhi salatu wasalam da yen kot Wẽnnaam t'a gũe yɛla tɩ ya yɛlme a sɩd ya sabab n faagd ãdem-biig kãngã kareng kɔa. Yãmb pa yẽnde nabiyaamã ra yɩɩme: Allahumma, yaa foom soaba Wẽnde, inni, ad maam yaa, a'udhu bika, m kota fo Wẽnnaam gũudum yaa, min ghalabati dayn, n yi sam wilbu, samd wilbu. Nabiyaamã ra kota Wẽnnaam woto tɩ Wẽnnaam gũe n yi samde wilbu, samd sẽn na n wil ãdem-biiga. Yãmb pa t'a meng baoodame halkr n na n paam fo tɩ nomba. Yãmb pa yẽnde gũudum n yel kẽesã fãa gilli. Izan nabiyaamã alayhi salatu wasalam a kosa Wẽnnaam hadis kãngã pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam gũe n yi yɛla tãabo, thalathati ashya, yɛla tã la a sẽn kos Wẽnnaam gũud n yɛɛ wã. Pipi, min ghalabati dayn, samda wilbu, samd wilbu. Yãmb pa yã bala samd sã tɩ samda sã wa wila, a yaa nang ning sẽn pa sõma tɩ sẽn gomda ya samda sẽn na wa wila kɔa ya sɩda darura walma kẽngr tɩ wa paama lislaamã t'a wa ges yẽ me yella malgre yaa yel sẽn sakde. Yãmb pa yã la ãmma fo alhaala sã wa yel ning t'a pa keng n ta yẽ soaba bɩ f ra kẽes mengã pʋgẽ kɔa. La hadisa tɩ nabiyaamã sẽn da yẽ kot Wẽnnaam gũudmã yaa sẽn yi bõe samda meng wilbu, bɩ maana samda sẽn na wa wil neda tɩ neda meng makdɛ pa bõe tog n yao n fãaga menga la a paama burkina menga sã yã sam soaba fãa ya rendez-vous la yẽ me baood bal ya basa t'a looge. Yãmb pa yãne yẽ meng rag n ka baood n na n sɛga wɛ yaa sẽn wat n sɛga mosã la a wat ne yell n ka be la a wat ne plan rãmbã yẽ me sẽn na paam n tɩlga menga la a yiisa menga. Donc wãnda fãa na n kẽesa fo zĩr-n-beedo a na n faaga fo la a kãsg fo menga burkindi. Yãmb pa yã donc ned fãa gil sõm n kosa Wẽnnaam ne alhaal alhaala n ya wẽn wʋsg ne yãmba n kɩt nabiyaamã ra yẽ kot Wẽnnaam gũudum wa min shamatati al a'da. Nabiyaamã ra yɩɩme leb n kot Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnnaam gõe n yi bõe n yi bɛɛb laad kɔa. Yãmb pa yã bala neb nins sẽn yaa wa yãmb me bɛɛba b sã n wa wʋme tɩ bũmb n be yãmb nengẽ tɩ ya wa zãnga b na maana wãna b na n dɩka lame tɩ bãmb sẽegd mosã kɔa yẽ beed buudã fãa gil n yagd nebã. Donc lislaam fãa meng sõm n maana gũusgu ne kɩ bãmba ne a taaba. Yãmb pa yã la yel bãmba ne a taaba zem t'a yaa sɩda pa sɩdo a sã n wa yi neda nengẽ la neb ning mosã sẽn da pa nonga la b pa rata wa bãmb profit ne yẽ mosã bala mikame tɩ bãmb me neeme tɩ paama wilbu b neda zug kɔa. Yãmb pa yã donc lislaam fãa a sõma maana gũusgu ne yel bãmb yẽ kɩt mosã lislaam me zãagda a menga ne zʋgd la ninsba la yɛlla ninsb n tõe n wa yɩ sababu n faaga la a kẽesa yaal n pʋ kɔa. Bala fo wakat sãnna fo me sã n kẽes f meng tʋʋm sẽn pa n yi bɛɛb paoong kɔa. Yãmb pa yã ãdem-biig sẽn dat n kẽnda n pa tar bɛɛbe wã yaa bũmb ning sẽn pa tõe vɩɩmã pʋga ning sẽn pʋs n pa tõe vɩɩmã pʋga n tɩ yɩɩd menga ãdem-biig sã n wa yaa ziir soaba n yaa alkadr soaba yẽ meng la sabab t'a bɛɛbã meng fɩɩgd n paasdẽ kɔa. Yãmb pa yã ãdem-biig meng sã n wa yaa alkadr soaba wa nin-naaba nin-naab bɛɛb yaa wʋsg wɛ bala neb n be n dat yẽ naamã la yẽ sẽn pʋs yaa naaba yaa sabab n sãam neb yɛlla. Donc wa ãdem-biig sã n wa yaa ziir soab menga salam ya nabiyaamã talla bɛɛb wɛ la nabiyaam maana ãnd bõe nabiyaam tʋ yaa ned bɩ nabiyaam paba ned bɩ nabiyaam maana ned bũmb la nabiyaam talla bɛɛb wɛ al n wa sek meng tɩ b na n wa yiisa a tẽen-rog kẽng Madina. Yãmb pa yẽnde wãnda fãa ya bõe la a sababa ya neda sẽn wa ne yel ning tɩ ya yel zɩsga yẽ kɩ tɩ ãdem-biig vɩɩmã pʋga a pa tõe n kong bɛɛb kɔa yẽ kɩ tɩ b meed ned sẽn ka bɛɛ sã n pa bõe gẽeng wɛ walma ned sẽn yaa yalma yamã yikame ned me na n beemã yõ maanegẽ bala a pa tar bũmb sẽn nafda menga wɛ. Yãmb pa yã ãmma ned sẽn wa yaa nafa soab fãa gilli donc wãnda yaa kosgo nabiyaamã alayhi salatu wasalam da yẽ n kotẽ tɩ lislaam fãa gilme a sõm n bãnga do-bãmba n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩlga n yi alhaal bãmba fãa gilla tɩ bala yaa alhaal t'a sã n wa be ne ãdem-biiga yaa faagr ne yaa woogr ne Wẽnna tɩlgd fãa gilla. Naam, hadis ning sẽn na wa tog n pʋglle hadisa na n kõ tõnd vẽenem Wẽnnaamã kosgd sẽn wilg taaba yaa kosga tara na kẽndr sẽn sõm ãdem-biig sã n tara tʋlsem dat n kos Wẽnnaam: inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah. La ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد سأل أمة يا فوم سبا ويندي روا قوم دا كوسا بوغن يتوتو يا فوم سبا ويندي إني أدمام أسألك بأنك بلا تفو وينام يا أنت الله تفو لا صبا فو لا صب نينا هي نتودغ لا إله إلا أنت صب سن تودن تلكبه رلا فو وينام وتو لا سيغني كوسا يام يا الأحد فو وينام لا صب نين هي يمري مباتر با نعم لا لم يتبه ولم يولد ولم يكن له فو لا صب نينا تباي نفو ينا kufuwan geesen taaga la bilgin taaga ahadan ned baa yembre. Wẽnnaam pa tar bilgin taaga, Wẽnnaam pa tar geesen taaga. Yãmb pa ya woto la sẽn sɩng ne a kosga la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela laqad sa'ala Allah a soaba sɩd la a kɩkde a kosa Wẽnnaam bismihi alladhi ne yʋʋr la ning yaa iza du'iya bihi b sã n wa bool Wẽnnaam ne yʋ-kãngã a jɛɛba la Wẽnnaam sẽn sakd bool la wa iza su'ila bihi b sã n wa kos Wẽnnaam me ne yʋ-kãngã a ata la yembre lagm n tar ka be ne foo ye foo la soab ninga n ye tikd naaba f pa roge bũmb me leb sẽn pa rog fo Wẽnnaam ye. Yãmb pa a sẽng n sɩnga Wẽnnaam seesgo la Wẽnnaam pẽgbo la a tabn wẽn-yemga n kõ Wẽnnaam la a yaoog n na n sɩnga kosga mosã la nabiyaam yeta boola Wẽnnaam ne Wẽnnaam yʋʋr ninga sẽn ya yʋ-sɩsga Wẽnnaam ne fo meng sẽn na n pẽg Wẽnnaam la fo manegd la fo sees Wẽnnaam la f yaoog n kẽ f kosgã pʋga. Donc hadisa karemda tõndo ãdem-biis sãn dat bɛɛra yãg n kẽ kosgã pʋgã dirɛte wa fo sẽn dat n kos Wẽnnaam tol n zẽk f nuga m soaba Wẽnde koto f la pʋg paala. Yãmb pa yãnde ya sɩ tɩ f rata rẽ wala pa yãgd n kẽ ye dirɛte m soaba Wẽnde yaa m doogã yelle saasa sẽn niida sõngmã ka ne roogã na n lʋɩɩme pa tẽ kosgã pʋgã dirɛt woto ye fo rengd n sɩngda ne bõe ne fo meng sẽn na n pẽg Wẽnnaam la allahumma anta rabbuna wa rabbu kulli shay'in doaga fãa rata zĩig pʋgẽ woto a loogdame. Naam kosame yetɩ bõe allahumma nas'aluka ya fom sa wẽnde a tõnd Wẽnnaam kota fo bi anta wala allahumma laka alhamdu anta rabbu samawati wal ardi wa anta rabbul aya anan wʋʋga kosga daraje a leb n na n wʋʋga kosga yel-sõm ninga sẽn na n paama pʋgẽ wã Wẽnnaam malgd fãa gilli alhaal dãmba la Wẽnna sõma tɩ d paam n kẽ pʋgẽ. Naam donc wãnda loogr poore mora na n le sãaga ne hadis rãmb ninsb n kõt vẽelem ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam da yĩn kot kosg la ninsba bala wãnda fãa tõnd sãn bãng hadis bãmba na yɩ sabab tɩ tõnd sã wa na n kos Wẽnnaam ned fãa ra le wa tʋg n dogla menga ne wa kosg ninga sẽn yaa yẽ me sẽn na n ra be dĩin zemse sãn rag n be rog mik pʋga n yaoog n na wa tuub n lebg lislaamba fo sẽn wa n na lebg lislaamã yaa yɛl la b yel fo tɩ no rog mika rãmba la tũudem zemsã rãmb ra tar n maande tɩ b yel fo tɩ lislaoongã pʋgẽ wã pa sakde wã pa segde bala yaa lagm n taar yɛla yaa yɛl Wẽnnaam dĩinã rẽega lislaoongã gãlgame fo sẽn ta zĩig n sõm n yeela soab la fo zĩndi fo sẽn ta zĩiga n vẽe beoog n sõm n yeela soaba la ãnda fãa lislaoongã gãlgame wa la tõnd sãn pa karem yẽ n bãnge a na n yaa sabab tõnd lebg n tɩ vu yel nins sẽn da pa malga n wa kẽ lislaoongã pʋga tɩ dĩinã lebg n sãame. Yãmb pa donc sẽn yee pʋgẽ yaa do-bãmba ne a taaba tɩ d sõm n wʋsga korengã kɔa. Yãmb pa yãnde a bala yaa koglg nedo n yɩ wa zĩn-dãmbã bãase la zẽng sẽn pa ne la wẽng buudã fãa yel kõbg toor-toore tɩ d min man nuqayyid lahu shaytanan fa huwa ãdem-biis sã n wãag n bas Wẽnnaam yʋʋra tẽegre pa karend alqur'ane pa maan azkar dãmba a soitaan n lebgda pẽt n taaga dẽ wakat kãng mosã namsg la a na nams fo. Nam izan hadis kãngã pʋgẽ wã yaa Abu Hurairat hadisa a yeelame tɩ bõe kana rasulullahi yama alayhi salatu wasalam yɩɩme yaa yãmb pa yãnde wa bika namutu leb yaa ne fo Wẽnnaam tõogo la f pãnga la d na maan kaalem wa ilayka nushur leb yaa sẽn tʋg fo Wẽnnaam nengẽ la yemsã fãa gill na wa yik b kaba wã n tʋg fo Wẽnnaam nengẽ. Yãmb pa nabiyaam da yɩme n yet woto be vẽedã fãa gilli wa iza tɩ Wẽnnaam gɛɛla a tʋʋma la Wẽnnaam yaoa tʋʋma donc wã yaa kosgo tɩ lislaam fãa gill sõm n kota wakat la wakat fãa gilli t'a sã n wa vẽe beoogo allahumma bika asbahna e gomda ma'ana ya soaba Wẽnde fo la soab ning sẽn vɩɩm sã tõndo la f nek tõndo n yid gõeemã pʋgẽ bala f vẽega beoogo. Yãmb pa yãnde wa bika amsayna leb yaa ne fo Wẽnnaam yʋʋra la fo Wẽnnaam tõoga la d sõs n wa tog n ta zaabre. Yãmb pa yã bala Wẽnnaam sãn da pa tʋlle, fo pa na n sõs n ta zaabre, pa vẽegd bee meng wee fo n na n ta zaabre. Yaa Wẽnd n tʋlle, yaa Wẽnd n dalge ne doosda ninsba. Naam, donc yẽ logr poore moda leb n wa ne hadisi n dat n vẽneg n wilg n tɩ yɩɩda kosg ning nabiyaamã sẽn da yẽ wʋsgd n tʋg n tɩ yɩɩda yaa kos-bɔgɔ. Yãmb pa yã yẽ kɩt mosã hadis kãngã. وعن أنس رضي الله عنه، حديث رغي صحابة يورسن بونتا أنس وين يربين، قال ينا يلي: كان أكثر دعاء، بل يكسر انتجمي يلسم كبر هنا معنى فوق أكسر معنى يا ربنا يا فرصة ويندي آتنا في الدنيا حسنة كنتوندو دنيا فوق هي نير جلفا، هي نير جلفا كنتون ين دنيا فوقاني قم ده زين غوبغمو dũni sẽn ya neer fãa la d sẽn kos Wẽnnaamã. وفي الآخرة حسنة la pẽge a yem tɩrsa n yetɩ bõe. ومنهم Wẽnnaam yem tɩrsa pʋga neb sẽn yetr yaa: ربنا آتنا في الدنيا حسنة, yaa fo soaba Wẽnde, kõ tõnd sẽn be dũni wã pʋga sẽn ya neer gilli, وفي الآخرة حسنة, la sẽn leb n yaa laasrã pʋga sẽn ya neere, وقنا عذاب النار, yaa fo soaba Wẽnde, gũ tõndo la f kogl tõndo n yi bugmã nongã. Yãmb pa yã, donc wãnda ya kosgo kobg toor-toore. Donc doa kãngã sõma ne lislaam fãa gilli t'a rʋʋmi ne doa kãngã yeelgo wa nabiyaam sẽn da yɩlemda wakat la fãa gilli la leb n ya woto a leb n karemda tõndo tɩ ãdem-biirã wa tʋg n koeega kosga tɩ ya dũni bal kɔa yẽ sẽn paam occasion na n kos fãa ya dũni wã yell n pak rẽnna la laasrã yẽ do. Yãmb pa yã, bala sẽn be dũni fãa gilla sẽn na n sɛ wa la laasrã do. Donc ãdem-biiga baa t'a sã n kot Wẽnnaam dũni wã pʋgã sẽn ya neera bɩ bala yãmb pa yã sẽn ya neere bala n be dũni wã la bãmb data الآخرة من خلاق tɩ soaba yetɩ laasrã yẽ pʋɩɩr ka be neb kɔa. Yãmb pa yã ne, donc lislaamã a pa sõma dɩk alhaal kãngã ye tɩ ya dũni wã bɔl kosgo la dũni wã yɩɩr n pak rẽnda ye. A sõm n kota Wẽnnaam dũni wã la laasra tɩ yẽnna la kosg n gubgi n tog n tɩ yɩɩde. Wẽnnaam malg dũni wã n kõdo la a leb n malge laasrã me n kõd fãa. Salam a ra yɩɩme n boonde n kote n yetr yaa: Allah, yaa fo m soaba Wẽnde, اغفر لي خطيئتي, m soaba Wẽnde, m kota n tɩ f yaa f m yĩng yaa m tʋʋm tuug tɩ wa fãa gilli. Woto la nabiyam da yĩn kot Wẽnnaam n boone yetre: اللهم, yaa fo m soaba Wẽnde, اغفر لي, yaaf maam yaa خطيئتي, m zunu m tʋʋm tuug tɩ wa tɩ ya ne zɩɩlem kɔa m ka mi sababu yɩ sababu tɩ ãdem-bi wa kẽ wẽn-kɩɩsã pʋga ka mi ya sababu ãdem-bi tɩ wa kɩɩs Wẽnnaam la la m kota fo Wẽnnaam yaa tɩ f yaaf maam mam sẽn maan wãna n tʋʋm tɩ ya wẽn-kɩɩsgo la yam ka mi la sababa kɔa mam zɩ n tʋma yaaf ma yẽ sẽn wat n maan tɩ gãng toadga a tʋʋmã wã pʋga. Yãmb pa yãnde, bala dĩinã sẽn data ya bʋgɔ ya tẽng n sogre yɛla buud fãa gill pʋga. Dĩinã sẽn data ya tẽng n sogre zem tɩ yaa maan yãk n nafga wɛɛngre, zem tɩ ya goam pʋg wo maan tẽng n sogre, tʋʋm pʋg wo maan tẽng n sogre la f ra wa maan tɩ gãng. Kota fo Wẽnnaam yaa tɩ f yaaf maam tʋʋm ninga tɩ ya fo Wẽnnaamã yen tãa mie mam zu kɔa mam sẽn na yõsge tɩ ya fo Wẽnnaamã yen tãa mie kotame tɩ f yaaf maam yel-kãngẽ. Bala ãdem-biib tɩ wa kɩɩsa Wẽnde n ket tudgr pʋga m yik n loogdẽ y men ka bãng t'a pʋʋsra ka ra lula sãn da yaa zãma la b tõe n yetɩ subhanallah t'a bãng t'a pʋʋsga pʋga tudgr n kẽ be la yaa pʋʋsa a yembre yẽ me sã n mam t'a sɩd pʋʋsa naase mik ya nula yẽ sẽn pʋʋsa pʋʋs kãngã sẽn yik n looga yaa da bʋ la a na le malg yõ soaba. Donc ya tudgrã sẽn tudgi la yẽ men ka bãnge la Wẽnnaam yẽ la sẽn bãnga la. Donc la b kot Wẽnnaam t'a yaaf ma mam sẽn tudg n tʋme tɩ ya yẽ Wẽnnaamã yen tã وهزلي, la mam sẽn wat n tʋme sore ãni bɩ sẽn na n deem yẽ yel ning bala gom ning tɩ me goma ne reem, tʋʋm ning tɩ me tʋma ne reem mik ya wẽn-kɩɩsg la a sẽn tʋma. Yãmb pa yã, la mikame tɩ me ra reem nam kɔa n kotame tɩ f yaaf mam yel-kãngã fãa. Bala reemã a pa sõm tɩ b reem ne dĩinã yɛle, dĩinã yɛla pa yɛl sẽn sõm n dɩk n deem ne ye. Yãmb pa yã, zem tɩ a goam pʋgẽ a tõe n yɩ sababu n sãama dĩinã. Yãmb pa yã, pa dĩinã tagmas ning la yãmb na n dɩk n maan tɩ ya reem n sabotre yaa ne tɩ ya laar yɛla wã ya bũmb ning sẽn pa zems Wẽnnaam dĩinã pʋga. Donc lislaam fãa gilli a zãagda meng ne yel-bãmba ne a taaba sã wa mik zãma me sẽn zĩ tɩ ya wãnde la b tʋʋma tɩ ya Wẽnnaam dĩinã yɛl la b sabotra, ya Wẽnnaam dĩinã yɛla la b maan wãna la b reem ne wakat kãngẽ ra naag bãmba rãmbã ye la rɩk bãmba rãmbã maan tɩ ya b zĩnd n taase fo. Naam, وخطئي وعمدي, m soaba Wẽnde, m leb n kotame tɩ f yaaf maam mam sẽn tʋm ne tudgri la mam sẽn leb n tʋm tɩ pʋ-toogo. Yãmb pa yã, fo menga tõe n tudgame n pa mi tɩ pa zemse tɩ fo kẽ tʋʋmdã pʋga kota Wẽnnaam t'a yaaf maam yel-kãngẽ. Yãmb pa yã, leb n ya woto n tʋm me tɩ ya pʋ-toogɛ daa ning naam tɩ Wẽnnaam yaafa alhaala fãa gill kɔa. Yãmb pa yãnde, naam. Leb n yaa woto la nabiyaamã yetɩ bõe: wa kullu zalika indi. Wãnda fãa gill sẽn sõdg tɩ loogã wɛ, a fãa gill bee maama ãdem-biigã nengẽ. Yãmb pa yã sẽn gom tɩ loogã fãa gilli, a bee ãdem-biigã nengẽ. Ãdem-biigã yeemde, ãdem-biig pa be n tõe n yi yel bãmba ne a taabe. Ãdem-biig sẽn na n tʋʋm tɩ ya tudgri, ãdem-biig pa be n tõe n yi yel bãmba ne a taabe. Walma ãdem-biig sẽn na n tʋme ne pʋtoogo, ãdem-biig ka be n tõe n gil yel bãmba ne a taabe. Wãnda fãa bee mam nengẽ, bɩ maana fo tabendame tɩ wãnda fãa sɩda fo tʋʋma. Fo tʋʋmame n tudgi, fo tʋʋmame n yõsge, fo tʋʋmame tɩ ya bõe fo sẽn da di. Yãmb pa yã n gom tɩ bõe n maan tɩ ya ne tõnd pa maan ne soaba ye. Ãdem-biig fãa ra yelga menga ye, ãdem-biig fãa a ra yelga menga ye. Naam, la nabiyaamã kẽng taoor n yeel yaa: Allahumma, yaa fom soaba Wẽnde, igfir li, m kotame tɩ f yaaf maam yaa ma qaddamtu, mam sẽn zunub rãmba, wa ma asrartu, mam sẽn solgr pʋgã, m sẽn solg n tʋme tɩ ya wẽn-kɩɩsga dɛ. M soaba Wẽnde, m kotame tɩ f yaaf maam. Bala yaa nebã la f solg kɛ Wẽnnaam yɛla sẽn mi fãa wala. Yãmb pa yã wa ma a'lantu, leb n ya woto mam sẽn tʋm tɩ ya tɩ vẽlge, m kotame tɩ f yaaf maamã fãa gilli. Bala Wẽnnaam a yaa milim naam ne yemsã fãa gill tʋʋma. Ad fo Wẽnnaam la rẽelem, fo la soab ning sẽn Wẽnnaam taoore. Yãmb pa yã wa anta almuakhir, fo Wẽnnaame la soab ninga sẽn yaa yaoolem tɩ bũmb ka be fo Wẽnnaam loogr poore. Yãmb pa yã ne yẽ kɩt mosã tɩ wãnda a naaga Wẽnnaam tʋʋm pʋga, tɩ Wẽnnaame la soab ninga sẽn maan wãna n lʋɩɩsda yemsã taoore, la Wẽnnaam la soab ning sẽn yaoonda yemsã kɔa. Yani biyaamã baas n wa tʋg n yetɩ bõe: wa anta ala kulli shay'in, ne bũmb fãa gilli, qadirun, f yaa tõog naab ne f yaa pãng naaba n yaa tõog naaba ne bũmba fãa gilli. Donc wãnda yaa nabiyaamã kosg la woto, nabiyaamã sẽn da yɩ n kot Wẽnnaam alayhi salatu wasalam. Donc n tɩ yɩɩda la tõndã poorẽ dãmba tõnd n sõm n wʋsge ne do bãmba ne taaba. Bala d na mikame t'a fãam yaam soabã Wẽnde, mam sẽn tʋm tɩ reng taoore la zunuf rãmba, mam sẽn vẽelg n tʋme la mam sẽn solg n tʋme, n soaba Wẽnde, n kotame tɩ yaaf maamã fãa gilli. N sõdga yaa yemsã tʋʋm bal la a fãa wɛ. Yãmb pa yã yẽ kɩ tɩ kosg pʋga yaa do bãmba ne taab la tõnd sõm n dɩk n ning taoore n kot Wẽnnaam ne do bãmba. Bala yaa nabiyaamã alayhi salam meng n da kot Wẽnnaam ne do bãmba. Donc lislaame a rũmdame f malgem yĩng yaa diini, m dĩinã malgem dĩinã n kõma. Yãmb pa yã ãdem-biig dĩinã tõe n wa lengame n sãamdɛ. Yãmb pa yã, donc ãdem-biig me kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malga dĩinã n kõ t'a bãng dĩinã sẽn sõm n yãls ne na-kẽnd la ninga la tʋʋm ning b sẽn baood ne wã n yãlsa zuk wa la a fãa gilla bɛg ne Wẽnnaam kosgo. Ãdem-biiga Wẽnnaam sãn deega kosgã zugu, a paama bõe? A paama tɩlgre. La nabi Wẽnde: aslih li, malg n kõ maam diini, m dĩinã, alladhi, dĩin la ning yaa huwa ismatu amri, mam yɛla fãa gill koglg sẽn bɩ pʋgẽ. Yãmb pa yã mam yɛla fãa gill koglgo sẽn bɩ pʋgẽ. Bala ãdem-biig dĩinã sã n paam m pʋga, ãdem-biig dĩinã sãn sãame, a pa le gũusd n yaa malgre la sẽn yaa sãange. Ãdem-biig dĩinã sãn sãame, a pa leb n gũusdẽ yẽ sẽn na n tʋm tʋʋm ning n paam Wẽnnaam yarda yemsã hak yẽ zug ye. Donc ãdem-biig dĩinã sãn paam malgre Wẽnd sakra loogr poore, a yɛla fãa gill paamda koglgo, a yɛla fãa gill paamda gũubo. Bala ãdem-biig dĩinã sã n malge, a na n wũusa yẽna ne Wẽnnaam soka. Ãdem-biig dĩinã sã n malge, a na n wũusa yẽna ne yem taasã soka. Bõe yĩnga a ra wa rɩk ned hakɛ yel yita be, a nafa yel yita be. M kotame tɩ f malgem dũniyã me n kõma. Bala noor wʋsgo ãdem-biig dũniyã sã n paam malgre, a la pa yãnde ãdem-biig dũniyã sã n paam malgre, a yaa sababu t'a laasrã tulg bee malge. Sã n gom dũniyã malgra, nina baa sẽn getame tɩ yaa arzɛka paoongã bal kɔa la arzɛka paoongo pa yẽ bal la dũniyã malgr dɛ kalla. A dũniyã malgre yaa ãdem-biigã meng sẽn na n bãng Wẽnnaamã pʋgẽ. Yãmb pa yã n bãng Wẽnnaamã pʋgẽ, n bãng Wẽnnaam hakɛ t'a pʋgẽ ye t'a seka meng ne halal ninga Wẽnnaam leb n gũusd hakɛ rãmbã n da wa zã ned hakɛ n loog ye. Donc ãdem-biig sã n paam t'a dũniyã malge, Wẽnnaam sã n sake, a laasrã tũud malgame. Naam, wa aslih li, yaa fo Wẽnde, m kotame tɩ f leb n malgem yĩng yaa akhirati, m laasra yelle, zĩig ninga sẽn ya mam lebenga zĩiga, n ya mam baasg zĩiga, m kotame tɩ f malga n kõma. Waji yaa fo m soaba Wẽnde, m kotame yaa tɩ f maan m vɩɩmã ziyadatan li, tɩ yaa paasg ne maam, fi kulli khairin, neer buudã fãa gilli. Lislaam fãa sõm n kota Wẽnnaam yel-kãngã tɩ Wẽnnaam maan t'a vɩɩmã yɩ paasg n kõ ne neer buudã fãa gilli, a vɩɩmã sẽn woglga yɩ paasg n kõ. Yãmb pa yã Wẽnnaam ree yẽ mengã yõora ye ne yẽ me sẽn ne tɩ yaa musɩɩb n sik yẽ kɔa. Yãmb pa yã yẽ meng n ne bãag ninga la Wẽnnaam zarb ne t'a get tɩ yẽ meng n ki n sõo. Yãmb pa yã t'a leb n kot Wẽnnaam meng tɩ Wẽnnaam dee yẽ yõora ne bãag walma talemda. Keelmã sẽn wa n paka tɩ y me n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam reega yõoda wã yaa bũmb ning sẽn pa zemse. Yãmb pa yãnde n tɩ yɩɩd mosã yaa fo menga na yik n dat n yãka f toore yẽ la musɩɩba n tog n tɩ yeel kɔa. Bala ãdem-biig sã n yãka meng yõore, bũmb ninga sẽn yãk ne meng yõora laasra bõn-kãng la a na n kell n tʋm ne bugmã pʋga. Yãmb pa yã sã n sãd f mengã maan ka baoode tɩ Wẽnnaam ree yẽ me yõore ye, a kota Wẽnnaam alhaala fãa gilli. Nabiyaamã alayhi salam yeelame tɩ bõe: khayrukum man tala umruhu, ya ne ning yõor sẽn yɩ wooko, wa hasuna amaluhu, t'a tʋʋm yɩ sõma. Yãmb pa yã yam ning yõor sẽn yɩ wooko t'a tʋʋm yɩ sõma, yẽ wã sõma n tog n tɩ yɩɩd wɛ. Yãmb pa yãnde a yõorã n yɩ wooka yɩ sabab t'a pʋʋsgã yɩ wʋsg n yɩɩge. Yãmb pa yẽnde yʋʋm 20 pʋʋsg yaa ne yʋʋm 40 pʋʋsg yel. Yaamã alayhi salam da yɩɩme n kot ne yetɩ yaa waj'al l Wẽnde maanam vɩɩmã t'a yaa bõe ziyadatan li, a yaa paasg ne maam fi kulli khairin, neer buudã fãa gill pʋga, waj'al l mauta, la f leb n maan tɩ kũumã me rahatan li, a yɩ bõe vʋʋsgo la pemsg ne maam min kulli sharrin, n yɩ wẽng buudã fãa gilli. Dũni wã a sãn paam arzãna keelem wo tara bee talem pʋg la tara bee bãas pʋg la a sã n paam Wẽnnaam yols kasengã n yaa arzãna yaa fãa gill sa yame. Wẽnna kẽed fãa gill arzãna pʋga la Wẽnna maaned fãa gilla segl sõngo. Naam, moda leb n na n velga tõndo hadis rãmb niis mosã. Nabiyaamã alayhi salam da yẽ kot Wẽnnaam ne gom-biis niisba tɩ wã me yaa sẽn dat n wilg tõndo tɩ lislaam fãa sõm n kosa Wẽnnaam ne bãngrẽ yaa bãng nafa. Tɩ bõe wa an Anasin, hadis kãngã yaa sẽn deg n yi sohaabg yʋʋr sẽn boonde t'a Anas. Yãmb pa yãne bala ãdem-biiga a tõeme n paam bãngre, a tõeme n mi la a pa na n paam nafa ne bãngre ye. Ãdem-biig ning tõe yaa bãngra la a pa na n paam nafa ne bãngra wɛ. Bal wakat sãnga bãngrã meng n na yɩ sabab tɩ b tog n sɩbga laasra. Bala sẽn bãng n pa tʋʋma yaa yẽ yõkra lebga zĩig pʋgẽ wɛ. Fo mengã n na n tʋme la f leb n wilg Wẽnnaam yemsa n bool b n tog bãng-kãng pʋgẽ wã ad wãna la bãng la ninga sẽn tar nafa. Donc nabiyaamã ra yẽ n kot Wẽnnaam yaa fom soa Wẽnde naf maam ne bũmb la ninga fo Wẽnnaam sẽn wilg maamã wa allimni, m leb n kota fo Wẽnnaam yaa tɩ f wilg maam la f karem maam maa bũmb la ninga yanfauni, na n nafa maamã kɔa. Yãmb pa yã wilg maam bãng la ninga n na yɩ nafa ne maamã. Bala ãdem-biiga a pa ilma lana, ad bãngr ka be ne tõndo illa ma allamtana, rel la bũmb ning fo Wẽnnaam sẽn wilg tõnda. Yãmb pa yã rel la bũmb ninga fo Wẽnnaam sẽn wilg tõnda yẽ bal milim la tar yã. Izan ãdem-biig sõm n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ bãngre bãng la ning sẽn na n nafa wa. Yãmb pa yã nabiyaam ra yẽ n kota ne yetɩ bõe warzuqni, yaa foom soaba Wẽnde m kotame tɩ f lok maam yaa ilman, bãngre yanfauni, n na n naf maam kɔa. Lok maam bãngre bãng la ninga sẽn na n nafa maama wa zidni ilma, m leb n kota fo Wẽnnaam tɩ f paas maam bãngre, paas maam bãngre. Yẽ kɩ tɩ bãngdbã kõ vẽelem tɩ bõe Wẽnnaam pa tol n kosa nabiyaamã alayhi salam t'a kos paasga bũmb pʋgẽ tɩ sã n pa bãngre. Yãmb pa yã dũni wã vɩɩmã fãa gilli neemã rãmbã sẽn kella wɛ t'a yaa arzɛka a pagba la a kambã Wẽnd pa sagl nabiyaamã t'a kosa paasgã pʋgẽ ye sã n pa bãngr bala wa Wẽnnaam sẽn yeela wɛ wa qul rabbi zidni ilma, yeele yaa fo n soaba Wẽnde paas maam bãngr wɛɛngẽ. Donc lislaam meng sõm n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasa bãngre la Wẽnnaam loka bãngre nagl ne yẽ me sẽn na n dɩkda sabab rãmbã kɔa. Sã n yaa Wẽnnaam kõt bãngrã la fo pa kelgd waazo, Wẽnnaam kõ fo bãngrã la fo pa rɩkd gafo, Wẽnnaam kõt bãngrã la fo pa rɛbd bãngrã sẽn bee yẽ yaa kosg n kosd walgɛ a paoongã na yɩ toogo. Yãmb pa yẽnde donc lislaam fãa sõm n wʋsgame n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam loka bãngre, bãngre yaa bãng nafa la yẽ meng rɩka soya. D ges nabiyaamã wa nabiyaamã alayhi salam yẽnda la lislaambã fãa gill sẽn tog n tɩ yɩ ne bãngre la baa nere yẽ mengã n da kot Wẽnnaam n yet woto tɩ Wẽnnaam paasa bãngre la Wẽnnaam loka bãngre. Sã yaa fo mosã n pa mi baafe wa fo n tog n tɩ yɩɩd mosã ne kosgã kɔa. Yãmb pa yẽnde Wẽnnaam kõt fãa gilli bãngr sẽn yaa bãng nafa. Naam, donc tɩ kosgã pʋga a yetɩ bõe alhamdulillahi, pẽgr fãa gill be ne Wẽnnaam ala kulli halin, alhal fãa gill pʋga d wa n be alhal gill fãa d pẽgda Wẽnnaam zem t'a yaa noogo walma t'a yaa toogo yaa Wẽnnaam la d pẽgda wa a'udhu billahi, la d leb n kota Wẽnnaam gũudum yaa min hali ahli nar, yɩ bugum kambã alhaale. Lislaam fãa me sõm n kosa Wẽnnaam gũud ne alhaal kãngã dɛ tɩ Wẽnnaam gũe la Wẽnnaam koglga n yɩ bugum kambã alhaale. B alhaala dũni vɩɩm pʋga la laasra me vɩɩm pʋga. Bala dũni pʋga b alhaal yaa wãn to-to yaa wẽn-kɩɩg la b kẽnne b kẽnda ne Wẽnnaam gẽega. Lislaam kota Wẽnnaam gũudum yɩ alhaal kãngã laasra me la b na n tog n kẽ sɩbg ninga n yaa sɩbg beel la n tog n tɩ yɩɩda Wẽnnaam maaned fãa gilla gũudum. Naam, na n tog n paase kosg n lebg yaa nabiyaamã alayhi salam hadis rãmbã pʋga yaa sẽn deeg n yee d maa Aisha nengẽ Wẽnnaam yard rɩ-bɛɛ yĩnga a yeelame yaa. Naam, anna nabiya sa sallam allamaha hadha dua. Kos kãngã sẽn na n karem hadis kãngã pʋgẽ wã, yeelame tɩ nabiyaamã n wilga paga Aisha radiallahu anha. Yãmb pa yã nabiyaam n wilga paga kos kãngã koa. Yaa sẽn wilg tɩ tõnd meng sõm n zãmsa kosga, tɩ yaa kosg niisb me nabiyaamã alayhi wilga yẽ me la sõm n dɩ koa. Yãmb pa yãnde? Naam, yẽ yɩɩd neere ne ned fãa sẽn na n wat ne gom-biis niisba bala kosga a yaa bũmb ning tɩ yaa tũudem. Donc tɩ kos kãngã pʋgẽ wã, nabiyaamã wilga Aisha n yaa nabiyaam paga, n yaa muminda mãmma wã, Wẽnnaam yɛd bɩ a yĩnga, tɩ a kot n yetr tɩ bõe: Allahumma, yaa fo m soaba Wẽnde, inni, ad maam, as'aluka min alkhairi kulli, m kota fo neer buudã fãa gilli. Ges kosga dɛ: yaa fo m soaba Wẽnde, inni as'aluka, ad mam kota fo Wẽnnaam yaa, min alkhairi, n yi neer buudã, kullihi, a fãa gilli, sẽn yaa neer wa yaa neer fãa gilli, m kota fo Wẽnnaam, ajilihi wa ajilihi, neer ninga sẽn yaa sẽn na n yaool n wa, walma n na yɩ yẽ ning sẽn na n yãg yãg n paam maam, walma sẽn na n yɩ yaoolem dũnika walma laasra, n kota fo ne fãa gill koa. Yãmb pa yẽnde? Naam, ma alimtu minhu, ne ninga mam sẽn bãngã a pʋgẽ, wa ma lam a'lam, la mam sẽn ka bãngã pʋgẽ. Fo tõe n tagsdame ne tɩ wã yaa nee tɩ fo kotẽ mik pa na yɩ nee ne fo wa. Yãmb pa yã? Donc m kota Wẽnnaam t'a kõm neer buudã fãa gilli. Bala Wẽnnaam lag n mi sẽn yaa neer ne yamba. Naam, wa a'udhu bika, m leb n kota fo Wẽnnaam gũudem yaa, mina sharri kulli, n yi wẽng buudã fãa gilli. M kota fo Wẽnnaam tɩ f gũ maam n yi wẽng buudã fãa gilli. Yãmb pa yã? Ajilihi, tɩ ya wẽng ninga sẽn na n yãg n ta maam, wa ajilihi, la wẽng ninga n na n yaool n wa ta maam. Kota fo Wẽnnaam tɩ f gũ maam ne fãa gilli, ya dũnika wẽnga, ya laasra wẽnga, gũ maam n yɩ fãa gilli. Ma alimtu minhu, mam sẽn bãng wẽng ninga pʋgẽ, wa ma lam a'lam, la mam sẽn ka mi pʋgẽ, kotame tɩ f gũ maam ne fãa gilli. Yel ning tõe ya wẽng ne ãdem-biig la a ka mi dɛ, t'a sɩnegd n baood n data daal ning meng tɩ sã n põsga bɩ a gẽeda t'a sũur sãamde mik ya wẽng bal la sẽn põsga wotone wã. Yãmb pa yãnde? Wẽnna tɩlgd fãa gilla. Idan allahumma, nabiyam kẽng taoor yetɩ bõe: yaa fo m soaba Wẽnde, inni as'aluka min alkhairi, ad mam kota fo yaa sẽn yi neer buudã fãa gilli, ma sa'alaka abduka wa nabiyuk, fo nabiyaamã la f yamba sẽn kos fo, mam kota foomã fãa gilli. Ges kosga to de tɩ mam kota Wẽnnaam yaa fo yamba annabi Mohamad alayhi salam la f nabiyaamã wɛ a sẽn kos fo neer ninga fãa gilli, m kota fo Wẽnnaam tɩ kõ maam neer kãng me. Yãmb pa yã? A tigma nabiyaam sẽn kos Wẽnnaam neer buudã fãa gilli. Wa a'udhu bika, m leb n kota fo Wẽnnaam gũudem yaa, mina sharri, n yi wẽnga, ma wẽng la ninga yaa, aza bihi abduka wa nabiyuk, fo yamba la f nabiyaamã n kos fo gũudem n yɛɛ soaba, gũma me n yi wẽng kãngã fãa gilli. Yãmb pa yãnde? Allahumma, yaa fo m soaba Wẽnde, inni as'aluka aljanna, m kot fa arzãna, m kot fa arzãna. Ãdem-biis sõm n kosa Wẽnnaam arzãna dɛ. Yãmb pa yãnde? Allahumma, yaa fo m soaba Wẽnde, inni as'aluka aljanna, adem kota fo arzãna yaa, wa ma qarraba ilayha, la tʋʋm wo tʋʋm sẽn tõe n pẽlg maam ne arzãna, min qawlin, zem tɩ a goama, wa amalin, la tʋʋma. Bũmb wo bũmb sẽn tõe n pẽlg maam ne arzãna fãa lok maama, n yaa goam pʋgẽ wo bala goam n be n pẽlgd ãdem-biig ne arzãna. T'a sã n wʋsd gom bãmb me, a pẽe ne arzãna lok maam tɩ m tõe n gom gom bãmba ne a taaba. La bɩ yaa tʋʋm pʋgẽ me ya woto, tʋʋm wo tʋʋm fãa gill n tõe n pẽlg yam ne arzãna wɛ, maanem segl sõng tɩ m kẽ pʋgẽ. Wa a'udhu bika, m leb n kota fo Wẽnnaam gũudem yaa, minan naari, n yi bugmã. Yãmb pa yẽnde? M kota fo Wẽnnaam gũudem n yi bugmã, wa ma qarraba ilayha, la bũmb wo bũmb sẽn tõe n wa pẽlg yam bugmã n kẽesa a pʋgẽ, min qawlin, zem tɩ a goama, wa amalin, walma t'a yaa tʋʋma. M kota fo Wẽnnaam tɩ f gũ maam la f zãag maam ne fãa gilli. Goam n be n kẽesd ãdem-biig bugmã pʋga, tʋʋmã me leb n ya woto. Ãdem-biig fãa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana gũudem ne alhaal kãngẽ. Wa as'aluka, m leb n kota fo Wẽnnaam yaa, an taj'ala kulla qada'in, tɩ tɩ f maane tɩ buud wo buud fãa gilli. Yãmb pa yã? Fo sẽn maan wãna, qadaytahu li, fo sẽn bʋɛ mam zugu, khayra, a yɩ neere. Yãmb pa yã? Yɛla fãa la sẽn kẽnd ne Wẽnnaam buuda la Wẽnnaam kodg wɛ. M kota fo Wẽnnaam tɩ f maane tɩ buud wo buud fãa gilli fo sẽn na n maan wãna n bʋɛ mam zugu, a yɩ neer ne ma, a yɩ sõma ne maam. Donc tɩ wãnda yaa kosgo nabiyaamã sẽn karema paga Aisha radiallahu anha, tɩ yaa koreng n kõ tõnd fãa gilli, tɩ d sõm n dɩk wã maan t'a yaa kosgo d sẽn na n kot Wẽnnaam wakat la wakat fãa gilli. Naam, na n tog n baas ne hadis ning mosã. Wa akhraja الشيخان عن أبي هريرة، حديث وامت أخرج الشيخان، بمعنى إمام البخاري ومسلم. يا حديث متفق عليه، إمام مسلم لا إمام البخاري يس حديثا. تي حديث ندير يا أبي هريرة نيني وين نام يربين قال طيلم يا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تي أر وين نام تنتوم يلمي وين نام بو صلاة الربين، كلمتان قم بي سيبو. Habibatani ila Arrahman, tɩ ya gom-biisã yiibu Wẽnnaam sẽn nonge, Arrahman naab sẽn nongba, tɩ ya goama sẽn noom Wẽnnaam. Khafifatani ala lisan, tɩ ya gom-biisã yiime tɩ b yaa faas faase zelmã wã zugu. Ãdem-bi yetra lame t'a tʋʋlg pa yie, ãdem-bi yetra lame tɩ pa yɩ nong ne ye, a yetra lame t'a pa rɩk wakat wok ne ye. Ya gom-biisã yiib bala. Thaqilatani fi lmizan, lb ya gom-biisã yiibu tɩ b keoora la b yel-sõmda a zɩsa baskilla pʋga. Laasra yaa tʋʋma la sẽn ya peesga la tʋʋm sõme la tʋʋm beedo tɩ b na n peesa sẽn wa n tɩ zɩsga be la neda na n paame. Yãmb pa yãnde sẽn wa n tɩ zɩsga zĩig ninga b rebda zĩ-kãngẽ. Izan la gom-biis bãmba yiiba ya gom-biis faase la b ya zɩsdo baskilla pʋga. Ya gom-biis bʋg la rẽ soaba? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Gom-biisã yiib wotone lislaama a sõm wʋsg ne gom bãmba yeelgo a sẽn na n yetr subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ad yaa gom-biisã yiibu Wẽnnaam sẽn nonge t'a yaa faasa tõe n yeele a keooda la a yel-sõm leb n ya bel Wẽnnaam nengẽ. Donc tɩ mora pagã gafa ne hadis kãngã dat n pid tõndo tɩ d wʋsgd ne gom bãmba yeelgo tɩ d paamda Wẽnnaam nonglem, d paamda Wẽnnaam yarda, d leb n paamda keoore la yel-sõmde sẽn ya wʋsgo Wẽnnaam nengẽ. Donc tɩ wãnna me la gafa baasgo ne hadis ning sẽn da be d n kõoga noorã la wotone. Donc tɩ pipi nanda d kot Wẽnnaam n kõt gafa soaba, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafa, Wẽnna yolsa, Wẽnna kõ yel-sõmde leb n ya woto, leb n kota Wẽnnaam n kõ taaba tɩ yaa sẽn wat la tɩ yaa kelgra ne hadis rãmba d sẽn kõta. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fãa gill albarka, Wẽnna kõt fãa gilla yel-sõmde, la Wẽnna paasd fãa gill liimoongo, tɩ ãdem-biis sãn duumd ne Wẽnnaam yʋʋra tẽegre la a rũmde ne zĩig ninsba n ya Wẽnnaam goamã sẽn be be wa, a yaa sabab tɩ yamba meng paamd Wẽnnaam yolsgo, a leb n yaa sabab tɩ yamba paamd pẽlgd ne Wẽnnaam. Wẽnnaam pẽlgd fãa gill ned soaba, Wẽnnaam kõt fãa gill ned soaba yarda. Tɩ wã me la gaf kãnga noor kõogd zĩiga tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõt fãa gilla yel-sõmde. D sẽn bãng n tog zĩig ning fãa gill, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ yel-sõmde. Zĩig ning me sẽn wa n yõsg, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd fãa gilla. Leb n ya woto dɩkda pʋʋsem n kõt misda rãmba tɩ d yɩk taab wakat la wakat fãa gilla. D miime tɩ ya misd zĩige. Donc wakat kãngẽ tʋʋm me sẽn yõgle tɩ yaa tʋʋmd n continue n ya wakat la wakat fãa gilli. Bilgame tɩ ya bõe? Ya wʋm taab n be be, ya yẽ taab n be be, ya tõkr n be beene. Leb n wilgdame tɩ ya tʋʋm me tɩ raab be be lame, la yard leb n be be lame la a sẽn ket n sãagda. Donc rẽ wat pʋʋsdb fãa gilli, yõgendbã taoor dãmba, président ne poorẽ dãmba, pʋʋsdb la fãa gilli n kot Wẽnnaam kõtba tɩ Wẽnnaam paas b segl sõngo, Wẽnnaam paasd fãa gilla albarka, la leb n kot Wẽnnaam n kõ taaba n ya watba fãa gilli wakat la wakat fãa gilla. Wẽnnaam kõ ned fãa gilla yel-sõmde tɩ yaa bãmb me waoongã la sababu tɩ korengã ket n duumne la a continue wã. Kot Wẽnnaam n kõ taaba tɩ Wẽnnaam paasd fãa gilla segl sõngo, la a baasd fãa gilla baas neere, tɩ Wẽnnaam sakra loogr poore wate yaa gafa to la d na leb n dɩke tɩ ket hadis rãmbã pʋgẽ la d na n ket n karem taaba. La gaf ninga d sẽn na n dɩka rɩlame tɩ na yɩ Arba'in li Imam Nawawi rahimahullah. Yãmb pa yã yaa hadis 44, bɩ 43, Imam Nawawi rahimahullah yẽ na sẽn walli tɩ yaa yẽne me la d na le rɩk n tẽeg taaba. La d na n tika sharha ninga yaa Docteur Salih bin Fawzan. Sã yaa gafa meng yʋʋra ya bõe? Minhatu Rabbaniya fi sharhi al-Arba'in an-Nawawi. Yãmb pa yã Wẽnnaam sakra loogr poore, Wẽnd sãn gud n taas sẽn wate mikdame tɩ yaa hadis gaf kãng la d na wa rɩke ket n vẽlga taaba ne tẽn tʋʋmã alayhi salam gom-biisa, tɩ ãdem-biis sãn paam vẽenem n yee nabiyaamã goama, a yaa kãnegre, a leb n yaa barka n na n kõ a soaba. Wẽnnaam kãnegd fãa yilla la a paasd fãa yilla barka.